Wel, ei fod yn fwy hun yn gynhaliol, achos mae'n amlwg bod Uchelgais Plaid Cymru o bod y genedl yn dod a hun yn llywodraeth, yn dod yn annibyniol, os liciwch chi. Ond mae'n bwysig yn y cyfnod nesaf bod ni'n dangos bod y genedl yn gallu bod yn fwy hun yn gynhaliol. A mae yna ddau beth, dwi'n meddwl, yn bwysig fyna. Gynt oll bod pobl ifanc ni a digon o sgiliau, digon o addysg i fod yn gallu cystadlu yn y byd sydd yn hynod gymleth y dyddiau yma. Ac yn ail bod ni'n defnyddio adnoddau naturiol Cymru i greu cyfoeth tu fewn i'r genedl. Achos mae gyda ni cwyn dipyn, yn y gorffennol, ni wedi cael glo, ni wedi cael dir. Wel, yn y dyfodol, dyn ni'n mynd i defnyddio dŵr, dwi'n meddwl, yn o'r haul, yn o'r môr, yn o'r gwynt, fel ffordd arall o greu cyfoeth yng Nghymru. So mae'n bwysig bod ni yn cael y hawl i benderfynu dros y peth yna. Wel, gynt oll, cael y hawl dros y peth yna, dwi'n meddwl. So, a hyn o bryd, mae penderfyniadau gwedwch melynau gwynt newydd. Os nhw fai mawr, fydd y penderfyniadau yn cael eu cymryd yn San Steffan, yn Llundain o hyd. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni yng Nghymru penderfynu dros y holl beth yma. Melynau gwynt, yn o'r môr, beth sy'n digwydd i'r dŵr. Ac unwaith i ni'n cael y hawl i benderfynu, y peth nesaf, cam nesaf, yw cael y hawl i reoli nhw a perchen arnyn nhw, fel wlad wedyn sy'n gallu defnyddio adnoddau i greu cyfoeth. Fel mae'n rhywbeth yn debyg i sut mae rhywun fel Saudi Arabia wedi wneud gyda olew. Os oes gyda chi adnodd naturiol, i chi'n defnyddio'r adnodd naturiol yna i greu cyfoeth i'r wlad.